Күндү төрдүс кылаас үөрэнээччилэрэ! Эһигини алын сүһүөҕү бүтэрэр үөрүүлээх күммүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Улахан кылааска үөрэххитигэр ситиһиилэри, дьолу-соргуну баҕарабын! Күндү алын кылааһы бүтэрэр, алын сүһүөх оскуоланы бүтэрэр оҕолорбутун бу улахан оскуолаҕа тахсыбыт үөрүүлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит. Эһиги билигин улахан дьон буоллугут. Кылаас-кылаас ахсын сылдьаҥҥыт үөрэнэҕит, элбэх учууталга үөрэнэҕит, онно бэлэмҥит диэн эрэнэбит. Уонна инникитин өссө баҕарабыт спортка үрдүк ситиһиилэри, үөрэххитигэр бары кыһаллан түөрткэ-биэскэ үөрэнэргитигэр уонна кытаанахтан кытаанах доруобуйаны, оскуолаҕытын куруук таптаан төрөөбүт дойдугутугар туһалаах дьон буоларга бэлэмнэнэҕит. Бука бары сиэттиһэн оскуолаҕа киирбиппит. Күндү Марфа Матвеевна кылааһыгар киирбиппит. Амарахтык сыһыаннаһан үөрэппитиҥ, ииппитиҥ, билии-көрүү сүмэтин кыра дьоҥҥо биэрбитиҥ. Күндү оҕолорум, соторутааҕыта эрэ улахан суумкалаах, сибэкки дьөрбөлөөх оскуола боруогун атыылаабыккыт. Эһиги бастакы кылаастан киирэн, ааттан-быттан саҕалаан ааҕар-суруйар буолбуккут. Ол кэмнэртэн номнуо 4 сыл ааһа охсубут. Билигин эһиги билии киэҥ аартыгын арыйаҥҥыт, өйгүтүн үксэттигит, билиигитин хаҥаттыгыт, аны орто сүһүөх оскуолаҕа тахсыаххыт. Үөрэххитигэр кыһаныҥ, учууталгыт тылын истиҥ, аартыккыт арыллыннын диэммин алгыс тылбын тиэрдэбин. Сырдыкка кэрэҕэ көтүтэр, үтүөнү кэрэни үксэтэр, үтүөкэн киһибит учуутал үөс саасааха дьиҥ махтал, учуутал эн, маҥнайгы чугдаара чорааҥҥын мындыр өй солуугар сирдиигин, саҕахтан сапсына сарыаллын сандаарар сырдыкка илдьэҕин. Күндү Туйаара, Дархан, Кирилл, эһигини начальнай кылааһы бүтэрбиккитинэн эҕэрдэлиибин, баҕарабын дьоллоох оҕо сааһы, туйгун үөрэҕи, ытыктабыллаах учууталлар Марфа Матвеевна, Татьяна Анатольевна эһигини бастакы үөрэнээччилэргитин начальнай оскуоланы бүтэттэрэр үөрүүлээх күммүтүнэн эҕэрдэлиибин. Төрөппүттэргэ, оҕолорго, учууталларга барыгытыгар ситиһиилээх үлэни, кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Күндү оҕолорбун, Туйаараны, Кириллы, Дарханы бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүнэн эҕэрдэлиибин! Бу курдук куруук эйэлээхтик, наар үөрэххитигэр кыһаллан, наһаа үчүгэйдик үөрэнэргитигэр баҕарабын. Улахан кылааска таҕыстаххытына эһигини араас учууталлар үөрэтиэхтэрэ, онно наар барытыгар курдук хараххыт чаҕылыйан, куруук үөрэ-көтө үөрэнэргитигэр баҕарабын. Учууталга үөрэммиттэр оҕонньоттор, эмээхситтэр, учууталга үөрэммиттэр учуонайдар, инженердэр, учууталга үөрэммиттэр улукааннаах бөлүһүөктэр, ыйга киирбит космонавтар, ый харабын айааччылар, учуутал, ийэ, аҕа, учуутал, доҕор, атас, уһун сааскы умнубакка учууталы ытыктыахха. Күндү оҕолорбутун Туйаараны, Дарханы, Кириллы төрдүс кылааһы бүтэрэргитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Оҕолорбутугар баҕарабыт үчүгэй үөрэҕи, орто сүһүөххэ тахсаннар өссө үрдүк ситиһиилэри, онно кытаанах доруобуйаны. Марфа Матвеевнаҕа бастакы учууталбытыгар махталбытын тиэрдэбит. За лесами маленькая страна, Нашей начальной школе встретится вам она. Там, где горами все лестница, нам своего нет. Дети сюда пришли учиться и получить совет. Маленькая страна, маленькая страна, нашей начальной милой школе встретится вам она. Маленькая страна, маленькая страна, там, где светло, светло и ясно, там, где всегда весна. Өбүгэбит үөрэҕин ыраас-ыраас санаатын, сиэрин-туомун тутуһуохпут. Төрөөбүт төрүт тылбытын аҕалан аҕалыы тыыннаах айыы дьоно буола улаатыахпыт. Дьоммут, дойдубут туһугар сытыы өйдөөх, талба талааннаах буоларга кыһаныахпыт.